À glissière invisible. Donc هذايا les pièces نتاعنا. Donc باش نعمل ال marquage نتاع القفاه. Donc باش نعملو surjet في l'emplacement نتاع ال fermeture نتاعنا، donc في ال milieu dos. سكر سكر سكر. Voilà، donc هذا الوجه، هذا الوجه. Donc باش نحط لهنا نعمل l'assemblage. Donc فما plusieurs méthodes بالنسبة لل fermeture à glissière. Donc فما شكون يركب ال fermeture ومن بعد في ال une seule branche يكمل يسكر ال côté. Donc احنا الطريقة اللي باش نخدمو بها، donc باش نخليو بلاصة ال fermeture à glissière. Donc شنو نعمل؟ Donc بالنسبة للطول، donc نحط ال curseur على l'extrémité لهنا، فما l'arrêt في الاخر، donc باش نطلع عليها à peu près 1 سنتيمتر. وبالنسبة لل valeur de couture، donc انا je préfère وانه نحطو لهنا شطر ال fermeture. Voilà، donc تعطينا لهنا ال point اللي باش نبدا نخيط منها. C'est clair؟ Donc نبدا point d'arrêt. Voilà، نقف نعمل point d'arrêt لهنا. Voilà، donc هذايا l'emplacement نتاع ال fermeture نتاعنا. Donc من بعد باش نعمل، باش نجي لهنا juste fixation. ولهنا في وين l'arrêt وين عملت point d'arrêt، donc باش نحط السلسلة نتاعي تبدا bord à bord كيف كيف في ال côté الاخرى. Donc نجم نسكر لهنا pour éviter ال décalage نتاعنا. Donc باش نحل في ال ouvert. Voilà، donc تبدا. Donc هذه juste fixation. Voilà، من بعد باش نعمل، باش نجي لهنا على الوجه، باش نحل fermeture حتى الاخر ونحاول نعدي ال curseur. Voilà، donc خرج ال curseur، بدلو pied presseur لهنا. Donc ركبو pied presseur نتاع fermeture. Voilà، voilà، جيت توا لهنا على الوجه. Bien sûr نوسط الابره ديما في وسط ال pied. Voilà، نهبط حتىش لل point d'arrêt اللي عملتها تاع l'assemblage من اللوطه. بعد ناخذ ال partie الثانية. Donc بيدي نستوي ال fermeture ونحطها في ال rainure كيف كيف ال partie الثانية. Voilà، شو من بعد نعمل؟ نجي لهنا نخرج ال curseur. بالسيس لهنا باش ما نهلكش ال fermeture. Voilà. Donc هذايا ال fermeture نتاعنا راكبه. Donc juste تبقى لهنا juste تعمل fixation نتاع ال partie inférieure نتاع ال fermeture. Donc حتى بال pile العادي هذايا. Voilà. Donc وهذايا شد couture ouverte. Donc ال suite هذايا donc couture ouverte هذا يزيد كيف كيف على الوجه. Donc ال fermeture نتاعنا l'invisible.